Esta es el agua del arroyo enfrente de donde vive mi hijo. La otra vista del otro lado. Esta belleza de las sierras. Otra belleza de montaña. Al fondo la Huasteca. Y en esa parte el Cerro de la Silla, como dice la canción, como Señor Padre Nuestro con los brazos abiertos, está el Cerro de la Silla, ahorita cubierto por nubes. Hermoso mi Monterrey, mi Santa Catarina y mi San Pedro, Guadalupe y San Nicolás.